Tini to itu moholaya ni din to tini jengoro khai jotono jorong lai hotel sa jeng agi jara jeng bai buskango poriskar khlailai tini jotono milui khlailai ne jotono tini jorong lai kha to phunga siri ni bepar joto borok to haimalia to o jaga o tini kaisa tini laithana bubagra songno mutu khlai jeng tini oro kaisa mutai thon manaba jeng just tui sarsaw tini laithana bubagra songno mutu khlai mani Cengsaga tini, to cesa obono te buskango bahage cing lukurone buskango te tubui man deli bahage mujuk lari man jate obono pokthang yang to khai abono cesa nai tongo to doga to thangonyo tongo tabu to doga bui pai jotono complete ma pore jodi kono success yang te buskangi dino jotono support rui tongo ang Agartala area ona andolon thane obono tui wan sujak to chini bai soro bo tongo ro kobongma jotono milui na obono khlaine karon obo chini mukumu obon bagi chini odikar tongo chong obo khlainani to buskango obo khlainani ni wan chungaija naingena ngana hne to asa khlai jeto tini te kaisa sawana chini member sarno phaiga bono hambai maru to thanai bisho bojang reputi sarno to buja bono phunukja bobo thanai sai kalangja je bo ব্যক্তিগত হইতে খাইনাই হনে তো tini sar mebono tumani pore bo hoito saka je bo সরকারি হইতে না bo samung tangnai to obo jono project khlaire din chin to bono ha tei building ni bagai to belai no hambai maru sarno jetu bo kogrei kalang ha bo sai kalang ha to khabo khayo je buskango obo success angana hnai jetu sar sai kalang thaka to naite bomo hai samung buskango abon besigo te bo jeng bomo haike buskango te tugui man abono jotoni thani chaitung ba jotoni thani phogoi rena ni chini chesta